El primer beso que robé a Javier en el baño del instituto no fue un acto de rebeldía, sino una súplica desesperada por sentirme vivo entre las sombras de los armarios metálicos que olían a óxido y a sudor ajeno. Mi padre, un pescador curtido por las olas de Vigo, me había enseñado que los hombres no lloran. Pero esa noche, cuando le conté que amaba a un chico, su puño voló como una tormenta gallega y me dejó un hematoma que tardó semanas en desvanecerse, no por el golpe, sino porque cada mirada suya después era un recordatorio de que yo era el error que no podía borrar. Y lo peor, Javier. Mi Javier. El que juró protegerme. Se quedó callado cuando los rumores estallaron en el patio. Como si mi secreto fuera una bomba que solo yo tenía que desactivar sola. Me llamo Mateo. Y en Vigo, donde el viento del Atlántico azota las calles empedradas como si quisiera llevarse los secretos de la gente. Crecer como gay era como nadar contra la corriente en la ría, agotador. Invisible. Y siempre con el riesgo de ahogarte en el silencio. Tenía 17 años cuando todo empezó a deshilacharse. En ese instituto gris de cemento y niebla perpetua. Rodeado de chavales que olían a marisco frito y a sueños de escapar a Madrid o Barcelona. Lejos de las fábricas de conservas que devoraban a sus padres. Yo era uno de ellos. Flaco y de ojos verdes que mi madre decía que heredé del abuelo vasco. Con el pelo revuelto que nunca se peinaba porque ¿para qué? Si al final del día el salitre lo arruinaría todo. Mi casa era un piso en el barrio de Colla, con vistas a los astilleros donde el ruido de las soldaduras era la banda sonora de mi infancia. Papá llegaba a medianoche, oliendo a red y a cerveza Estrella Galicia. Y mamá, con sus manos agrietadas de limpiar oficinas. Intentaba unir los pedazos de una familia que ya se resquebrajaba como el muelle viejo. Javier entró en mi vida como un rayo de sol filtrándose por las nubes de octubre. Lo conocí en el equipo de fútbol del instituto. Él era el capitán. Con esa sonrisa torcida que hacía que las chicas del curso superior se mordieran los labios en los pasillos. Alto. Moreno. Con el cuerpo marcado por horas pateando un balón en los campos embarrados de Samil. Y unos ojos castaños que parecían guardar los secretos de las mareas. Yo era el suplente eterno. El que recogía las botellas de agua y animaba desde el banquillo. Pero Javier me veía. Oye. Mateo. ¿Vienes luego a la playa? Me dijo una tarde después de un partido. Y su voz era como el rumor de las olas rompiendo en la arena, casual. Pero con una promesa debajo. Al principio. Pensé que era broma. Que el Golden Boy del equipo solo buscaba un compadre para fumar un porro robado del bolsillo de su hermano mayor. Pero no. Esa noche. Sentados en la playa de Rodas. Con las dunas susurrando al viento. Su mano rozó la mía. Y el mundo se detuvo. Eres diferente. Tío. Me gustas así. Murmuró. Y yo. Con el corazón latiendo como un tambor de fiesta en la festa da Reconquista. Le besé. ¿Fue torpe? Salado por el mar. ¿Pero real? Por primera vez. Sentí que Vigo no era una jaula, sino un lienzo donde podíamos pintar algo nuestro. Nuestra relación era un secreto tejido con hilos frágiles, besos robados en el aparcamiento del hipermercado. Mensajes codificados en el móvil que borrábamos al instante. Y noches en las que Javier me colaba en su habitación mientras sus padres veían la tele en el salón. Él vivía en un chalet en Canido, con jardín y vistas al puerto. El tipo de casa que gritaba éxito en una ciudad donde la mayoría luchaba por el pan de cada día. Su padre era ingeniero en los astilleros. Su madre profesora de literatura.
Y Javier era su orgullo, el chico que sacaba notables y soñaba con jugar en el Celta. Yo, en cambio, era el hijo del pescador. El que ayudaba a papá a descargar las redes al amanecer. Con las manos heladas y el alma preguntándose por qué el mar, tan vasto, no lavaba el peso de ser quien era. Pero con Javier, todo encajaba. Me contaba sus miedos, el pánico a decepcionar a su familia. La presión de ser el perfecto, y yo le confesaba los míos, las noches en que me despertaba sudando. Soñando con que alguien nos pillaba y el mundo se acababa. No pasará, decía él, apretándome contra su pecho. Y por un momento, le creía. Sin embargo, el instituto era un campo minado. Vigo, con su orgullo gallego y su catolicismo arraigado. No era Madrid, aquí. Los chismes corrían como la lluvia fina de invierno, empapando todo hasta los huesos. Empecé a notar las miradas, en el comedor. Cuando Javier y yo nos sentábamos demasiado cerca, en los vestuarios, donde mi cuerpo delgado y mis bromas suaves eran raras. Eres un marica, ¿verdad? Me soltó un día Raúl, el defensa bruto del equipo, con una risa que sonaba a latas de cerveza chocando. Lo ignoré. Pero el veneno se filtraba. Javier me defendía a medias, un empujón aquí, una excusa allá. Pero nunca lo suficiente como para levantar sospechas. No hagamos olas, Mateo. Solo un poco más. Hasta que terminemos el bachillerato. Suplicaba. Y yo asentía. Porque amarlo significaba tragar el orgullo como se traga el pulpo a feira. Entero y sin masticar. La Vica CH me empezó con pequeños cortes. Como las olas lamiendo la costa hasta erosionarla. En casa. Papá se volvió más distante, notaba que no traía chicas a casa. Que mis amigos eran demasiado suaves. Una noche. Después de una discusión por mis notas, que eran buenas. Pero no lo suficiente para él. Me miró fijo y dijo, no serás como tu tío. Ese que se fue a Barcelona y nunca volvió. El tío al que se refería era el hermano de mamá. El que elegía mal sus compañías y murió solo en un piso de mala muerte. No dijo gay. Pero lo dijo todo. Me tragué las lágrimas con un plato de caldo gallego. Caliente y amargo. Y juré que papá nunca sabría. Con Javier. Era peor, sus besos se volvieron robados con prisa. Como si cada caricia fuera un riesgo. Mi padre me mataría. Confesaba. Y yo, en vez de enfadarme, le perdonaba. Porque en sus brazos encontraba el único refugio. Pero el silencio me comía vivo. Caminaba por las ramblas de Vigo, con el olor a pan recién horneado y a mar. Y me preguntaba si valía la pena, amar en las sombras. Fingir en la luz. Los rumores crecieron como la marea alta. Un día, en el patio, alguien había garabateado en mi taquilla, maricón de colla. Reí para mis adentros. Pero por dentro se abría una grieta. Javier lo vio y palideció. Ignóralo. Es gilipollez, dijo. Pero esa noche no vino a verme. Me quedé solo en mi habitación, mirando el techo agrietado, escuchando el zumbido de los barcos en la ría. Empecé a alejarme, menos mensajes. Más horas en la biblioteca fingiendo estudiar. Quería protegerlo. O quizás protegerme a mí. Mamá notó algo,
Me preparaba empanadas extras y me preguntaba con esa voz suave si todo iba bien. Sí. Mamá. Solo exámenes. Mentía. Y ella asentía. ¿Por qué en Vigo? Las madres saben pero no preguntan. Papá. En cambio. Gruñía más, sé hombre. Mateo. No seas blando. Cada palabra era un latigazo. Y yo lo absorbía. Porque ¿qué alternativa tenía? Salir del armario era firmar mi sentencia en una ciudad donde el orgullo LGBT se celebra en junio. Pero el día a día es un muro de silencio. La DNN llegó a su punto cuando Javier empezó a salir con Laura, la animadora rubia del equipo de voleibol. Es para despistar. Me juró en un callejón detrás del mercado de Apedra. Con el olor a pescado fresco envolviéndonos como un sudario. Sus labios rozaron los míos. Pero fue un beso de despedida disfrazada. Solo hasta que estemos listos. Yo quería gritarle que nunca lo estaríamos. Que en Vigo. Listo significaba casado y con hijos. No dos chicos tomados de la mano en la Plaza de la Constitución. Pero callé. Porque amarlo era mi vicio. Y los vicios se alimentan de promesas rotas. En el instituto. Las burlas escalaron, empujones en los pasillos. Notas arrugadas en mi mochila con dibujos obscenos. Una vez. En clase de educación física. Raúl me derribó accidentalmente y el profesor miró para otro lado. Javier vio todo desde el banquillo. Y en vez de intervenir, bajó la vista. Esa noche. Lloré solo. Con el sabor salado de las lágrimas mezclándose con el del mar que entraba por la ventana abierta. Me sentía como un barco a la deriva en la ría. Esperando el choque inevitable. Y entonces llegó el turning point. Ese día de noviembre cuando el cielo de Vigo se tiñó de gris plomo y la lluvia caía como lágrimas contenidas. Era el partido contra el Instituto de Pontevedra. El gran evento del trimestre. Yo estaba en el banquillo. Como siempre. Animando con una sonrisa falsa mientras Javier corría por el campo. Su cuerpo sudado brillando bajo las luces del estadio municipal. Ganamos por 2 goles. Y la euforia estalló, abrazos. Saltos. Cerveza robada en vasos de plástico. Javier me miró desde el centro del círculo. Con esa sonrisa que era solo para mí. Y me hizo un gesto sutil, ven al vestuario después. Mi corazón latió fuerte. Imaginando un momento robado entre taquillas y vapor de duchas. Pero cuando entré. No estaba solo. Laura estaba allí. Riendo. Con su mano en el brazo de Javier. Y él no se apartó. Peor, Raúl y 2 más del equipo estaban fumando en la esquina. Y cuando me vieron. Soltaron carcajadas. Mira quién viene. El novio secreto. Escupió Raúl. Y el vestuario se congeló. No sé quién lo dijo primero, quizás fue el eco de mi propio pánico. Pero las palabras salieron como un torrente, Javier. ¿Qué coño pasa? Él palideció. Miró a Laura. A los chicos. Y luego a mí con ojos de cordero degollado. Mateo. No es lo que piensas. Pero lo era. Raúl se acercó. Oliendo a victoria y a maldad. Y me empujó contra la pared. Todos sabemos lo tuyo. Maricón. ¿Crees que Javier te quiere? Solo te usa para reírse. Los puñetazos llovieron, uno en el estómago que me dejó sin aire. Otro en la mejilla que abrió la piel.
Javier gritó para. Pero no hizo nada más. Se quedó allí. Paralizado. Mientras yo caía al suelo. El sabor de la sangre mezclándose con el cloro de las duchas. Los chicos se rieron. Laura se tapó la boca con horror fingido. ¿Y Javier? Javier solo murmuró lo siento antes de salir corriendo. Salí del vestuario tambaleándome. Con la chaqueta rasgada y el orgullo hecho trizas. La lluvia me azotaba la cara en el parking. Pero no era suficiente para lavar la traición. Corrí a casa. Cruzando las calles inundadas de Vigo. Pasando por el puerto donde los barcos se mecían como almas perdidas. Papá estaba en la cocina. Bebiendo orujo después de un día malo en la mar. Y cuando me vio entrar. Con la cara hinchada y los ojos rojos. Frunció el ceño. ¿Qué te ha pasado? ¿Hijo? ¿Pelea en el fútbol? Dudé. El secreto quemándome la garganta como bilis. Papá. Soy gay. ¿Amo a un chico? Las palabras salieron solas. Un vómito de verdad después de años de mentiras. Su vaso se estrelló contra la mesa. Y el puño vino después. Rápido y certero. Eres una vergüenza. Un maricón en mi casa. Cayó sobre mí. No solo golpes. Sino insultos que cortaban más hondo, tu madre no lo sabe. Pero lo sabrá. ¿Y ese chico? Lo mataré. Me acurruqué en el suelo. Protegiendo la cabeza. Mientras mamá gritaba desde el dormitorio, ¿qué pasa ahí? Pero el daño estaba hecho. Javier me había traicionado con su silencio. Y papá con su rabia. Toqué fondo esa noche, solo en mi habitación. Con el cuerpo magullado y el alma hecha jirones. Me miré en el espejo roto y no reconocí al chico que devolvía la mirada. Era un vacío. Un hueco donde antes latía esperanza. No lloré, no quedaba nada que derramar. Solo silencio. Un silencio ensordecedor que me envolvió como la niebla gallega. Y en ese vacío, algo se rompió para siempre. El clímax llegó no con un estruendo, sino con la quietud de una marea que se retira dejando la playa expuesta. 2 días después del infierno en el vestuario. El instituto era un hervidero de susurros. Alguien había subido un vídeo borroso a las redes, mi caída. Las risas. El maricón resonando. Y Vigo. Pequeña y chismosa como es. Lo devoró entero. No fui a clase, me quedé en casa. Con una excusa de gripe que mamá compró a medias. Sus ojos llenos de preguntas que no hacía. Papá me evitaba. Comiendo en silencio frente a la tele. Su ira convertida en un muro de hielo. Javier me bombardeó el móvil, por favor. Háblame. Fue un error. Te quiero. Borre los mensajes uno a uno. Cada te quiero como una puñalada. Quería odiarlo. Pero el odio era un lujo que no podía permitirme, lo que sentía era peor. Una náusea profunda por haber creído en él. En nosotros. Decidí enfrentarlo. No por venganza. Sino porque el silencio me estaba matando más que los golpes. Lo esperé al atardecer en la playa de Samil. Donde todo había empezado meses atrás. El sol se hundía en el Atlántico. Tiñendo el cielo de naranjas y rojos como una herida abierta. Y el viento traía el olor a algas y a sal. Javier llegó corriendo. Con el pelo revuelto y los ojos enrojecidos. Como si no hubiera dormido. Mateo.
Joder. ¿Por qué no contestas? Lo de Raúl. No pude pararles. Tenía miedo. Se acercó, intentando tocarme. Pero me aparté como si su mano fuera fuego. ¿Miedo? Repetí. La palabra amarga en mi boca. Tú tenías miedo. Y yo me comí los puñetazos. Tú tenías miedo. Y mi padre me partió la cara cuando se enteró por los rumores que tú no frenaste. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Genuinas esta vez. Pero ya no me conmovían. No quería que saliera así. Mi familia. Si se enteran. Me echan. Pero te juro que te amo. Que lo nuestro es real. Ahí fue cuando lo dije. Lo que nunca había articulado en voz alta. Ni siquiera en mis pensamientos más oscuros, no es real. Javier. Tú me amas en las sombras. Pero en la luz soy prescindible. Me usaste como un secreto sucio. Y ahora que está expuesto. ¿Qué? ¿Vas a salir del armario conmigo? ¿O vas a seguir con Laura para despistar? Él balbuceó. Tartamudeó excusas sobre el tiempo. Sobre Vigo. Sobre ser jóvenes. Pero yo ya no escuchaba. El mar rugía a nuestros pies. Indiferente. Y en ese rugido encontré mi voz. Se acabó. No soy tu experimento. No soy el maricón que aguanta por amor. Vete. Y no vuelvas. No grité, lo dije calmado. Con la certeza de quien ha tocado fondo y ha encontrado el suelo. Javier se quedó allí. De pie en la arena. Mientras yo me daba la vuelta y caminaba hacia las dunas. No miró atrás. Por primera vez. El rechazo no me rompió, me liberó. El viento me azotaba la cara. Y sentí el peso levantarse. Como si el Atlántico mismo me llevara el dolor mar adentro. Los días siguientes fueron un torbellino de consecuencias. Pero en el buen sentido. Como una tormenta que limpia el aire. El vídeo se viralizó en el grupo de WhatsApp del instituto. Y para mi sorpresa. No todo fue odio. Un profesor de historia. Don Miguel. El que siempre hablaba de la transición como si la hubiera vivido. Me llamó a su despacho. Mateo. He visto lo que pasó. Esto no se queda así. Habló con la directora. Y Raúl y los otros acabaron suspendidos. Con una charla obligatoria sobre acoso que, aunque superficial, fue un pequeño triunfo. Mamá se enteró todo esa misma noche, entré en casa y la encontré en la cocina. Con el teléfono en la mano y lágrimas surcando su rostro arrugado. Hijo. Es verdad. Asentí. Esperando el rechazo. Pero ella me abrazó fuerte. Oliendo a jabón y a empanada. Eres mi Mateo. Gay o no. Y ese cabrón de tu padre. Papá oyó desde el salón y salió. No con puños. Sino con la cabeza baja. Lo siento. Hijo. La mar me ha endurecido demasiado. No fue un perdón instantáneo, tardamos semanas en hablar de verdad. En noches de orujo compartido donde él contaba historias del tío perdido. Y yo le hablaba de Javier sin rencor. Pero fue un comienzo. Vigo. Con su orgullo terco. Empezó a cambiar a mi alrededor, amigos del equipo que me mandaban mensajes de apoyo. Una manifestación improvisada en la Plaza del Rey con carteles hechos a mano.
No era perfecto, los murmullos persistían. Y Javier se alejó, rumiando su propia culpa en silencio. Pero yo respiraba. La sanación no fue lineal, hubo noches en que el vacío regresaba. Cuando veía a Javier en el puerto con Laura, fingiendo risas que no llegaban a sus ojos. Él pagó su precio, su padre lo descubrió todo por el vídeo. Y las discusiones en su casa se oían desde la calle. «Eres una decepción», gritaba el viejo ingeniero. Y Javier, por primera vez, no cayó. Le oí una vez. Desde mi ventana, sí. Papá. Soy gay. Y no me arrepiento. No volvimos a ser nada. Pero en ese acto, vi que mi ruptura lo había empujado a su propia verdad. Para mí, el camino fue más introspectivo, empecé a ir a un grupo de apoyo en el centro LGTB de Vigo. En un local cutre pero cálido. Con tazas de café y caras que entendían el peso del secreto. Allí conocí a gente como yo, un camarero de Overbés que había huido de su pueblo. Una estudiante de arte que pintaba su rabia en lienzos. No encontré amor nuevo. No aún, solo me encontré a mí. Corría por la ría al amanecer. Con el sol saliendo como una promesa. Y por primera vez, Vigo no era una cárcel, sino un hogar que podía reclamar. Meses después, en la festa do Esbarro de junio, con las calles llenas de gaitas y vino albariño, caminé por el casco viejo sin esconderme. Papá estaba a mi lado, algo torpe con su brazo alrededor de mis hombros. Y mamá reía con una copa en la mano. Javier pasó de lejos. Con ojeras y una sonrisa tentativa, nos miramos. Y en ese cruce de ojos, no hubo odio. Solo un adiós silencioso. Me convertí en voluntario del centro LGTB. Organizando charlas en institutos sobre acoso. Contando mi historia sin filtros. No transformé el desprecio en oro, lo transformé en fuego. Un fuego que quema lo viejo para dejar espacio al nuevo. Hoy, a los 22, estudio diseño en la Universidad de Pontevedra. Con un piso compartido en el centro y un novio que me besa en público sin miedos. Pero a veces, en noches de niebla, miro hacia la ría y me pregunto, ¿y si no hubiera tocado fondo? El mar no responde. Solo murmura su eterna canción. Recordándome que las olas más altas nacen de las más profundas corrientes. El primer beso que robé a Javier en el baño del instituto no fue un acto de rebeldía, sino una súplica desesperada por sentirme vivo entre las sombras de los armarios metálicos que olían a óxido y a sudor ajeno. Mi padre, un pescador curtido por las olas de Vigo, me había enseñado que los hombres no lloran. Pero esa noche, cuando le conté que amaba a un chico, su puño voló como una tormenta gallega y me dejó un hematoma que tardó semanas en desvanecerse, no por el golpe, sino porque cada mirada suya después era un recordatorio de que yo era el error que no podía borrar. Y lo peor, Javier. Mi Javier. El que juró protegerme. Se quedó callado cuando los rumores estallaron en el patio. Como si mi secreto fuera una bomba que solo yo tenía que desactivar sola. Me llamo Mateo. Y en Vigo, donde el viento del Atlántico azota las calles empedradas como si quisiera llevarse los secretos de la gente. Crecer como gay era como nadar contra la corriente en la ría, agotador. Invisible. Y siempre con el riesgo de ahogarte en el silencio. Tenía 17 años cuando todo empezó a deshilacharse. En ese instituto gris de cemento y niebla perpetua. Rodeado de chavales que olían a marisco frito y a sueños de escapar a Madrid o Barcelona. Lejos de las fábricas de conservas que devoraban a sus padres.
Yo era uno de ellos. Flaco y de ojos verdes que mi madre decía que heredé del abuelo vasco. Con el pelo revuelto que nunca se peinaba porque, ¿para qué? Si al final del día el salitre lo arruinaría todo. Mi casa era un piso en el barrio de Coya, con vistas a los astilleros donde el ruido de las soldaduras era la banda sonora de mi infancia. Papá llegaba a medianoche, oliendo a red y a cerveza Estrella Galicia. Y mamá, con sus manos agrietadas de limpiar oficinas. Intentaba unir los pedazos de una familia que ya se resquebrajaba como el muelle viejo. Javier entró en mi vida como un rayo de sol filtrándose por las nubes de octubre. Lo conocí en el equipo de fútbol del instituto. Él era el capitán. Con esa sonrisa torcida que hacía que las chicas del curso superior se mordieran los labios en los pasillos. Alto. Moreno. Con el cuerpo marcado por horas pateando un balón en los campos embarrados de Samil. Y unos ojos castaños que parecían guardar los secretos de las mareas. Yo era el suplente eterno. El que recogía las botellas de agua y animaba desde el banquillo. Pero Javier me veía. Oye. Mateo. ¿Vienes luego a la playa? Me dijo una tarde después de un partido. Y su voz era como el rumor de las olas rompiendo en la arena, casual. Pero con una promesa debajo. Al principio. Pensé que era broma. Que el Golden Boy del equipo solo buscaba un compadre para fumar un porro robado del bolsillo de su hermano mayor. Pero no. Esa noche. Sentados en la playa de Rodas. Con las dunas susurrando al viento. Su mano rozó la mía. Y el mundo se detuvo. Eres diferente. Tío. Me gustas así. Murmuró. Y yo. Con el corazón latiendo como un tambor de fiesta en la festa da Reconquista. Le besé. ¿Fue torpe? Salado por el mar. ¿Pero real? Por primera vez. Sentí que Vigo no era una jaula, sino un lienzo donde podíamos pintar algo nuestro. Nuestra relación era un secreto tejido con hilos frágiles, besos robados en el aparcamiento del hipermercado. Mensajes codificados en el móvil que borrábamos al instante. Y noches en las que Javier me colaba en su habitación mientras sus padres veían la tele en el salón. Él vivía en un chalet en Canido, con jardín y vistas al puerto. El tipo de casa que gritaba éxito en una ciudad donde la mayoría luchaba por el pan de cada día. Su padre era ingeniero en los astilleros. Su madre profesora de literatura. Y Javier era su orgullo, el chico que sacaba notables y soñaba con jugar en el Celta. Yo. En cambio, era el hijo del pescador. El que ayudaba a papá a descargar las redes al amanecer. Con las manos heladas y el alma preguntándose por qué el mar, tan vasto, no lavaba el peso de ser quien era. Pero con Javier, todo encajaba. Me contaba sus miedos, el pánico a decepcionar a su familia. La presión de ser el perfecto, y yo le confesaba los míos, las noches en que me despertaba sudando. Soñando con que alguien nos pillaba y el mundo se acababa. No pasará, decía él, apretándome contra su pecho. Y por un momento, le creía. El instituto, sin embargo, era un hervidero de ojos curiosos y lenguas afiladas. Las miradas empezaban a acumularse como nubes antes de la tormenta, en el comedor. Cuando nos sentábamos demasiado cerca y nuestras rodillas se rozaban bajo la mesa, en los vestuarios. Donde mi cuerpo delgado y mis chistes suaves eran sospechosos. Eres un poco marica. ¿No? ¿Mateo? Me soltó un día Pablo, el portero del equipo. Con una palmada en la espalda que dolía más de lo que parecía. Reí.
Como siempre. Pero el eco de la palabra se quedó resonando en mi cabeza como el claxon de un barco en la niebla. Javier lo notaba y me defendía con frases vagas: déjalo en paz. Es buen chaval. Pero nunca lo suficiente como para alertar a nadie. No hagamos ruido. Amor. Solo hasta el verano. Me susurraba después. En el banco del parque de Castrelos. Bajo los castaños que perdían hojas como promesas olvidadas. Yo asentía. Porque su mano en la mía valía cualquier silencio. Pero el silencio tiene un precio. En casa. Papá se volvió más áspero. Como si oliera la diferencia en mí. No traes tías a casa. Mateo. ¿Qué pasa? ¿Estás esperando a la princesa? Bromeaba con esa risa ronca que no llegaba a los ojos. Mientras pelaba patatas para la cena. Mamá intervenía con su calma gallega: déjalo. Manuel. ¿Es joven? Pero yo veía el juicio en su mirada. El miedo a que yo fuera como el primo lejano que se jodió la vida en Coruña por ser un invertido. No lo era. Por supuesto, solo un rumor familiar que se repetía en las comidas de Navidad como un mal vino. Con Javier. El precio era emocional, sus caricias se volvían rápidas. Como si cada segundo juntos fuera prestado. Mi viejo me mataría si supiera. Confesaba. Y yo tragaba el nudo en la garganta. Recordándome que el amor en Vigo era así, clandestino. Como el contrabando de tabaco en los muelles. Empecé a sentirme como un fantasma en mi propia vida, invisible en el instituto. Invisible en casa. Solo visible en los ojos de Javier cuando nadie miraba. Y aún así. Lo aguantaba. Porque en sus brazos. El mundo parecía posible. La Vica CHA me empezó con pequeños cortes. Como las olas lamiendo la costa hasta erosionarla. En casa. Papá se volvió más distante, notaba que no traía chicas a casa. Que mis amigos eran demasiado suaves. Una noche. Después de una discusión por mis notas, que eran buenas. Pero no lo suficiente para él. Me miró fijo y dijo: no serás como tu tío. Ese que se fue a Barcelona y nunca volvió. El tío al que se refería era el hermano de mamá. El que elegía mal sus compañías y murió solo en un piso de mala muerte. No dijo gay. Pero lo dijo todo. Me tragué las lágrimas con un plato de caldo gallego. Caliente y amargo. Y juré que papá nunca sabría. Con Javier. Era peor, sus besos se volvieron robados con prisa. Como si cada caricia fuera un riesgo. Mi padre me mataría. Confesaba. Y yo. En vez de enfadarme. Le perdonaba. Porque amarlo era mi vicio. Y los vicios se alimentan de promesas rotas. En el instituto. Las burlas escalaron, empujones en los pasillos. Notas arrugadas en mi mochila con dibujos obscenos. Una vez. En clase de educación física. Raúl me derribó accidentalmente y el profesor miró para otro lado. Javier vio todo desde el banquillo. Y en vez de intervenir, bajó la vista. Esa noche. Lloré solo. Con el sabor salado de las lágrimas mezclándose con el del mar que entraba por la ventana abierta. Me sentía como un barco a la deriva en la ría. Esperando el choque inevitable. Los rumores crecieron como la marea alta. Un día. En el patio. Alguien había garabateado en mi taquilla: maricón de colla. Reí para mis adentros. Pero por dentro se abría una grieta.
Javier lo vio y palideció. Ignóralo. Es gilipollez. Dijo. Pero esa noche no vino a verme. Me quedé solo en mi habitación, mirando el techo agrietado, escuchando el zumbido de los barcos en la ría. Empecé a alejarme, menos mensajes. Más horas en la biblioteca fingiendo estudiar. Quería protegerlo. O quizás protegerme a mí. Mamá notó algo, me preparaba empanadas extras y me preguntaba con esa voz suave si todo iba bien. Sí. Mamá. Solo exámenes. Mentía. Y ella asentía. ¿Por qué en Vigo? Las madres saben pero no preguntan. Papá. En cambio. Gruñía más, sé hombre. Mateo. No seas blando. Cada palabra era un latigazo. Y yo lo absorbía. Porque ¿qué alternativa tenía? Salir del armario era firmar mi sentencia en una ciudad donde el orgullo LGBT se celebra en junio. Pero el día a día es un muro de silencio. La DNN llegó a su punto cuando Javier empezó a salir con Laura, la animadora rubia del equipo de voleibol. Es para despistar. Me juró en un callejón detrás del mercado de Apedra. Con el olor a pescado fresco envolviéndonos como un sudario. Sus labios rozaron los míos. Pero fue un beso de despedida disfrazada. Solo hasta que estemos listos. Yo quería gritarle que nunca lo estaríamos. Que en Vigo. Listo significaba casado y con hijos. No dos chicos tomados de la mano en la Plaza de la Constitución. Pero callé. Porque amarlo era mi vicio. Y los vicios se alimentan de promesas rotas. En el instituto. Las burlas escalaron, ¡ey! Maricón. Javier te ha dejado por una tía de verdad. Me espetó un día en el comedor. Y la sala estalló en risas. Javier estaba al otro lado. Con Laura en su regazo. Y fingió no oír. Me tragué el bocado de tortilla de patatas como si fuera vidrio. Y salí corriendo al baño. Donde vomité no solo la comida, sino años de contención. Noches enteras las pasaba caminando por el puerto, viendo cómo los barcos descargaban su carga bajo las luces amarillas. Preguntándome si el mar guardaba secretos como el mío. Una vez. Me senté en el borde del muelle, con los pies colgando sobre el agua negra. Y pensé en saltar. No lo hice, el frío me ancló. Recordándome que la muerte era solo otro silencio. Javier me buscó al día siguiente. En el parque de Ocastro. Con el castillo vigilando como un juez antiguo. No es lo que parece. Mateo. Laura es. Couverture. Pero tú eres el que quiero. Me besó allí. A la vista de los jubilados paseando. Y por un segundo. Creí. Pero el beso sabía a mentira. A miedo. Entonces. Dime a ella que se acabó. Le pedí. Y él dudó. Solo un instante. Pero suficiente para romperme. Dale tiempo. Suplicó. Tiempo, la palabra que usábamos para posponer el infierno. La familia también se resquebrajaba. Papá empezó a beber más. Llegando a casa con el aliento a orujo y ojos inyectados en sangre. Eres mi único hijo. Mateo. No me falles. Me dijo una noche. Mientras cenábamos lamprea a la bordalesa. Su plato favorito. ¿Fallarte? Pensé. ¿Por ser yo? Mamá me cubría.
inventando excusas para sus ausencias. Pero sus ojos decían que sabía. En el instituto. El acoso se volvió rutina, mi mochila en el váter. Mis libros garabateados con insultos. Javier intervenía a medias. Un dejadlo aquí. Un empujón allá. Pero nunca lo enfrentaba de verdad. No quiero perder el equipo. Confesaba después. Y yo asentía. Porque perderlo a él era peor. Pero el resentimiento crecía. Como la hierba entre las losas de las calles de Vigo, sutil. Pero imparable. Me sentía atrapado en una red. Como los peces que papá sacaba del mar. Debatiéndome hasta el agotamiento. Y en medio de todo. Los pequeños momentos de luz, una llamada de Javier a medianoche. Su voz ronca susurrando, te echo de menos, una mirada en clase que decía todo sin palabras. Pero la luz se apagaba rápido. Dejando solo sombras más largas. Empecé a soñar con huir. Con subirme a un bus a Santiago y no mirar atrás. Pero el amor. Ese cabrón caprichoso. Me ataba. Hasta que la red se rompió. Y entonces llegó el turning point. Ese día de noviembre cuando el cielo de Vigo se tiñó de gris plomo y la lluvia caía como lágrimas contenidas. Era el partido contra el Instituto de Pontevedra. El gran evento del trimestre. Yo estaba en el banquillo. Como siempre. Animando con una sonrisa falsa mientras Javier corría por el campo. Su cuerpo sudado brillando bajo las luces del estadio municipal. Ganamos por 2 goles. Y la euforia estalló, abrazos. Saltos. Cerveza robada en vasos de plástico. Javier me miró desde el centro del círculo. Con esa sonrisa que era solo para mí. Y me hizo un gesto sutil, ven al vestuario después. Mi corazón latió fuerte. Imaginando un momento robado entre taquillas y vapor de duchas. Pero cuando entré. No estaba solo. Laura estaba allí. Riendo. Con su mano en el brazo de Javier. Y él no se apartó. Peor, Raúl y 2 más del equipo estaban fumando en la esquina. Y cuando me vieron. Soltaron carcajadas. Mira quién viene. El novio secreto. Escupió Raúl. Y el vestuario se congeló. No sé quién lo dijo primero, quizás fue el eco de mi propio pánico. Pero las palabras salieron como un torrente, Javier. ¿Qué coño pasa? Él palideció. Miró a Laura. A los chicos. Y luego a mí con ojos de cordero degollado. Mateo. No es lo que piensas. Pero lo era. Raúl se acercó. Oliendo a victoria y a maldad. Y me empujó contra la pared. Todos sabemos lo tuyo. Maricón. ¿Crees que Javier te quiere? Solo te usa para reírse. Los puñetazos llovieron, uno en el estómago que me dejó sin aire. Otro en la mejilla que abrió la piel. Javier gritó para. Pero no hizo nada más. Se quedó allí. Paralizado. Mientras yo caía al suelo. El sabor de la sangre mezclándose con el cloro de las duchas. Los chicos se rieron. Laura se tapó la boca con horror fingido. ¿Y Javier? Javier solo murmuró lo siento antes de salir corriendo. Salí del vestuario tambaleándome. Con la chaqueta rasgada y el orgullo hecho trizas. La lluvia me azotaba la cara en el parking. Pero no era suficiente para lavar la traición. Corrí a casa. Cruzando las calles inundadas de Vigo. Pasando por el puerto donde los barcos se mecían como almas perdidas.
Papá estaba en la cocina, bebiendo orujo después de un día malo en la mar. Y cuando me vio entrar, con la cara hinchada y los ojos rojos, frunció el ceño. ¿Qué te ha pasado? ¿Hijo? ¿Pelea en el fútbol? Dudé. El secreto quemándome la garganta como bilis. Papá. Soy gay. ¿Amo a un chico? Las palabras salieron solas. Un vómito de verdad después de años de mentiras. Su vaso se estrelló contra la mesa. Y el puño vino después. Rápido y certero. Eres una vergüenza. Un maricón en mi casa. Cayó sobre mí. No solo golpes, sino insultos que cortaban más hondo. Tu madre no lo sabe. Pero lo sabrá. Y ese chico. Lo mataré. Me acurrucé en el suelo, protegiendo la cabeza. Mientras mamá gritaba desde el dormitorio, ¿qué pasa ahí? Pero el daño estaba hecho. Javier me había traicionado con su silencio. Y papá con su rabia. Toqué fondo esa noche, solo en mi habitación. Con el cuerpo magullado y el alma hecha jirones. Me miré en el espejo roto y no reconocí al chico que devolvía la mirada. Era un vacío. Un hueco donde antes latía esperanza. No lloré, no quedaba nada que derramar. Solo silencio. Un silencio ensordecedor que me envolvió como la niebla gallega. Y en ese vacío, algo se rompió para siempre. El mundo se redujo a un zumbido sordo los días siguientes. No fui al instituto, me quedé en la cama. Con las cortinas cerradas contra la luz gris de Vigo. Comiendo lo justo para que mamá no insistiera. Ella rondaba la puerta, dejando platos de caldo y pan. Sus susurros preocupados filtrándose como humo. Hijo. Habla conmigo. Pero, ¿qué decir? Que el chico que amaba me había dejado sangrar. Que mi padre me veía como un monstruo. Papá evitaba mi habitación. Su ira convertida en un mutismo pesado. Como el plomo de las redes. Javier mandaba mensajes, por favor. Déjame explicarte. Los leía una vez, sintiendo el pinchazo. Y los borraba. El vídeo del vestuario circulaba. Un fantasma digital que me perseguía en las notificaciones mudas. Me imaginaba las caras en el patio, lástima. Burla. Indiferencia. Vigo. Con su red de chismes tejida en bares y mercados. Lo sabía todo ahora. Y yo. Expuesto. Me sentía desnudo bajo la lluvia eterna. En ese abismo. El pensamiento de rendirme rondaba como gaviota sobre la ría. ¿Para qué luchar? ¿Si el amor traicionaba y la familia rechazaba? Pero algo en mí se negaba a hundirse del todo. Recordaba las historias de mamá sobre la emigración gallega, tíos que cruzaban el océano con nada. Solo con la terquedad en el pecho. La mar no perdona. Pero el hombre tampoco se rinde. Decía ella. Me levanté un atardecer. Con el cuerpo aún dolorido. Y salí a caminar. El puerto bullía, pescadores descargando capturas. El olor a sal y a diésel. Me senté en un banco. Mirando cómo el sol se hundía. Y por primera vez. El vacío no me ahogó, me dejó respirar. No era paz. Solo una tregua. Pero suficiente para saber que el final no había llegado. El clímax llegó no con un estruendo, sino con la quietud de una marea que se retira dejando la playa expuesta. 2 días después del infierno en el vestuario.
El instituto era un hervidero de susurros. Alguien había subido un vídeo borroso a las redes, mi caída. Las risas. El maricón resonando. Y Vigo. Pequeña y chismosa como es. Lo devoró entero. No fui a clase, me quedé en casa. Con una excusa de gripe que mamá compró a medias. Sus ojos llenos de preguntas que no hacía. Papá me evitaba. Comiendo en silencio frente a la tele. Su ira convertida en un muro de hielo. Javier me bombardeó el móvil, por favor. Háblame. Fue un error. Te quiero. Borre los mensajes uno a uno. Cada te quiero como una puñalada. Quería odiarlo. Pero el odio era un lujo que no podía permitirme, lo que sentía era peor. Una náusea profunda por haber creído en él. En nosotros. Decidí enfrentarlo. No por venganza. Sino porque el silencio me estaba matando más que los golpes. Lo esperé al atardecer en la playa de Samil. Donde todo había empezado meses atrás. El sol se hundía en el Atlántico. Tiñendo el cielo de naranjas y rojos como una herida abierta. Y el viento traía el olor a algas y a sal. Javier llegó corriendo. Con el pelo revuelto y los ojos enrojecidos. Como si no hubiera dormido. Mateo. Joder. ¿Por qué no contestas? Lo de Raúl. No pude pararles. Tenía miedo. Se acercó. Intentando tocarme. Pero me aparté como si su mano fuera fuego. ¿Miedo? Repetí. La palabra amarga en mi boca. Tú tenías miedo. Y yo me comí los puñetazos. Tú tenías miedo. Y mi padre me partió la cara cuando se enteró por los rumores que tú no frenaste. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Genuinas esta vez. Pero ya no me conmovían. No quería que saliera así. Mi familia. Si se enteran. Me echan. Pero te juro que te amo. Que lo nuestro es real. Ahí fue cuando lo dije. Lo que nunca había articulado en voz alta. Ni siquiera en mis pensamientos más oscuros, no es real. Javier. Tú me amas en las sombras. Pero en la luz soy prescindible. Me usaste como un secreto sucio. Y ahora que está expuesto. ¿Qué? ¿Vas a salir del armario conmigo? ¿O vas a seguir con Laura para despistar? Él balbuceó. Tartamudeó excusas sobre el tiempo. Sobre Vigo. Sobre ser jóvenes. Pero yo ya no escuchaba. El mar rugía a nuestros pies. Indiferente. Y en ese rugido encontré mi voz. Se acabó. No soy tu experimento. No soy el maricón que aguanta por amor. Vete. Y no vuelvas. No grité, lo dije calmado. Con la certeza de quien ha tocado fondo y ha encontrado el suelo. Javier se quedó allí. De pie en la arena. Mientras yo me daba la vuelta y caminaba hacia las dunas. No miró atrás. Por primera vez. El rechazo no me rompió, me liberó. El viento me azotaba la cara. Y sentí el peso levantarse. Como si el Atlántico mismo me llevara el dolor mar adentro. Caminé horas esa noche. Por la playa hasta Obao. Con las olas lamiendo mis zapatos y la luna saliendo como un testigo plateado. Cada paso era una declaración, no más mentiras. No más silencios. Lloré entonces. No de dolor. Sino de alivio.
las lágrimas mezclándose con la sal del mar. Al llegar a casa, mamá me esperaba en la puerta, con una manta y una taza de leche caliente. Vete a la cama. Hijo. Mañana hablamos. No pregunté cómo lo sabía, en las familias gallegas. El instinto es más fuerte que las palabras. Dormí por primera vez en días. Un sueño profundo como el fondo de la ría. Soñando no con caídas, sino con vuelos. Al día siguiente, el mundo había cambiado. El vídeo había llegado a oídos de la dirección. Y aunque el acoso no era nuevo en Vigo, esta vez había pruebas. Fui al instituto por primera vez desde el incidente, con la cabeza alta y un moretón que se desvanecía como un mal recuerdo. Los pasillos susurraban. Pero también había miradas de solidaridad. Una chica de mi clase me dio un abrazo torpe. Ánimo. Mateo, un profesor de mates, me sonrió como si nada. Javier no estaba en su pupitre, rumoraban que sus padres lo habían mandado a casa. Bien. Pensé. Que rumie su cobardía. Los días siguientes fueron un torbellino de consecuencias. Pero en el buen sentido. Como una tormenta que limpia el aire. El vídeo se viralizó en el grupo de WhatsApp del instituto. Y para mi sorpresa, no todo fue odio. Un profesor de historia, Don Miguel, el que siempre hablaba de la transición como si la hubiera vivido, me llamó a su despacho. Mateo, he visto lo que pasó. Esto no se queda así. Habló con la directora. Y Raúl y los otros acabaron suspendidos. Con una charla obligatoria sobre acoso que, aunque superficial, fue un pequeño triunfo. Mamá se enteró todo esa misma noche. Entré en casa y la encontré en la cocina, con el teléfono en la mano y lágrimas surcando su rostro arrugado. Hijo, ¿es verdad? Asentí, esperando el rechazo. Pero ella me abrazó fuerte, oliendo a jabón y a empanada. Eres mi Mateo. Gay o no. Y ese cabrón de tu padre. Papá oyó desde el salón y salió. No con puños, sino con la cabeza baja. Lo siento. Hijo. La mar me ha endurecido demasiado. No fue un perdón instantáneo, tardamos semanas en hablar de verdad. En noches de orujo compartido donde él contaba historias del tío perdido. Y yo le hablaba de Javier sin rencor. Pero fue un comienzo. Vigo, con su orgullo terco, empezó a cambiar a mi alrededor, amigos del equipo que me mandaban mensajes de apoyo. Una manifestación improvisada en la Plaza del Rey con carteles hechos a mano. No era perfecto, los murmullos persistían. Y Javier se alejó, rumiando su propia culpa en silencio. Pero yo respiraba. La sanación no fue lineal, hubo noches en que el vacío regresaba. Cuando veía a Javier en el puerto con Laura, fingiendo risas que no llegaban a sus ojos. Él pagó su precio, su padre lo descubrió todo por el vídeo. Y las discusiones en su casa se oían desde la calle. Eres una decepción, gritaba el viejo ingeniero. Y Javier, por primera vez, no cayó. Le oí una vez. Desde mi ventana, sí. Papá. Soy gay. Y no me arrepiento. No volvimos a ser nada. Pero en ese acto, vi que mi ruptura lo había empujado a su propia verdad. Para mí, el camino fue más introspectivo. Empecé a ir a un grupo de apoyo en el centro LGTB de Vigo. En un local cutre pero cálido.
con tazas de café y caras que entendían el peso del secreto. Allí conocí a gente como yo, un camarero de Overbés que había huido de su pueblo. Una estudiante de arte que pintaba su rabia en lienzos. No encontré amor nuevo. No aún, solo me encontré a mí. Corría por la ría al amanecer. Con el sol saliendo como una promesa. Y por primera vez. Vigo no era una cárcel. Sino un hogar que podía reclamar. Papá y yo reconstruimos puentes despacio. Una mañana de sábado. Me llevó en su barco. El María Manuel. A faenar calamares. El mar estaba en calma. Un espejo roto por el sol naciente. Y mientras echábamos las poteras. Habló. Cuando te pegué. Vi a mi padre en mí. Él me pegó por lo mismo, por ser débil. Decía. Pero tú no eres débil. Mateo. Eres fuerte como la ría. Lágrimas rodaron por su cara curtida. Y por la mía. No lo abracé, los pescadores no abrazan en alta mar. Pero su mano en mi hombro bastó. Mamá. Testigo silenciosa. Nos preparó un cocido de celebración esa noche. Y por primera vez. Comimos como una familia, con risas. No con silencios. En el instituto. El cambio fue palpable. Don Miguel organizó una asamblea sobre diversidad. Y yo hablé. No como víctima. Sino como superviviente. El odio no es gallego, es miedo. Y el miedo se vence con verdad. Los aplausos fueron tímidos al principio. Luego fuertes. Javier reapareció semanas después. Más delgado. Con ojos hundidos. No hablamos, un asentimiento en el pasillo fue todo. Supe por rumores que había roto con Laura y se había unido al grupo de apoyo. Bien por él. Pensé. El rechazo que me dio fue su regalo amargo, la libertad. Meses después. En la festa do Esbarro de junio. Con las calles llenas de gaitas y vino albariño. Caminé por el casco viejo sin esconderme. Papá estaba a mi lado. Algo torpe con su brazo alrededor de mis hombros. Y mamá reía con una copa en la mano. Javier pasó de lejos. Con ojeras y una sonrisa tentativa, nos miramos. Y en ese cruce de ojos. No hubo odio. Solo un adiós silencioso. Me convertí en voluntario del centro LGTB. Organizando charlas en institutos sobre acoso. Contando mi historia sin filtros. No transformé el desprecio en oro, lo transformé en fuego. Un fuego que quema lo viejo para dejar espacio al nuevo. Hoy. A los 22. Estudio diseño en la Universidad de Pontevedra. Con un piso compartido en el centro y un novio que me besa en público sin miedos. Pero a veces. En noches de niebla. Miro hacia la ría y me pregunto, ¿y si no hubiera tocado fondo? El mar no responde. Solo murmura su eterna canción. Recordándome que las olas más altas nacen de las más profundas corrientes. El destino imparable que forjé de ese rechazo no es una línea recta, es una costa gallega. Llena de curvas y acantilados. En la uni. Conocí a Alex. Un chico de Ourense con acento sureño y manos que dibujan como si el papel fuera mar. Nuestro primer beso fue en la biblioteca. Bajo luces fluorescentes. Sin sombras ni prisas. Eres guapo cuando no tienes miedo. Me dijo. Y yo reí. Porque por fin no lo tenía. Vigo se siente más pequeña ahora. Pero también más mía, corro por sus playas.
Trabajo en un café del puerto sirviendo churros a turistas. ¿Y en las noches? Bailo en las fiestas del orgullo con banderas que ondean como velas en la ría. Papá ha cambiado, ahora bromea sobre mi yerno el artista cuando Alex viene a cenar. Y mamá le da codazos riendo. Javier. Oí que se mudó a Madrid. Persiguiendo su sueño futbolístico con una honestidad nueva. No lo culpo, el rechazo nos moldeó a ambos. Y en las quietas mañanas. Cuando el sol pinta el mar de oro. Sé que el desprecio de la escuela no me definió, lo hice yo. Con cada paso hacia la luz. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto tiempo más vas a nadar contra la corriente antes de dejar que te lleve? La ría de Vigo espera. Basta y sin juicios. Lista para lo que venga.